Gwatakana mone amate ya David Kirimi go siria umurugyoye ase erieta farini kwambuka amatuka makaitiro nyaka bakwani gwali tukulia lero nigo omwamsie bwegwodi ya township muskedi ukimasira abwatokere amate ywe ng'ombe bunanchira ya moyoko basira banyaka bakwegendereria magayo gosirelwa no mwancho abo egento kenya kubakokerwa na bamenyi bechinsemechio ase banyaka bagotogia egetambukere kyo kigima munago tumwe muri kitofati kadi December ng'ombe Kirimi tigo mwana yana kolisi nase omayiga bwibirero byokomwenya omosubati ivarini kwamboka oyore omongina o David Kirimi Nyaronde korwase kenyoro kya kyong'onge ime ye wode ya township ebunge ya West Mugirango omosubati oyo osiria obugima bwaye na gutiga abana bake nigorero wasomayiga bwibirero banyora ogosirwa okonene korwase omo MC bwe wode eyo omoskediok oyagi masira oyo obabwatu kera eng'ombe eryo ekiye korenda eyamategeiga ya nyagusira Evans Momanyi nere omuwakirisha omoskedi ukimasira chingaki kyokoena na eng'ombe eyo Evans Mogere Momanyi inkanta onshuboiga family yere omochio Nyarondia asirete kare sana lakini wono mumro yo Kirimi yo karengi na usira motigete karne metenyene yoka igo atige tukareke mwerera sana lakini wone njira nyasamo konyene mpaka atindire mpaka nakinera bono nero tigirwe osiri rukaromoke abana bayo tigiru barabake lakini rendo mweshimira dio tokorera yara manene mono na twa mo requested in fact dio kyoyo ayabo kana bongo tanda botamba endera komenta buchigo mpaka toiga twasire gumna bono ngento kyakoliki ekero kumwe mu town shibara kwa mu buchinsa mu chinsi cyanya birango konya ege tokorera manene ng'ombale terengira kapsa nabo mitwateba enukarsa Inganeye nigo yagokerwa amona abo baikirana asebirero ebyo na goteba nigo era chegokonya omugaka bwenka eyo naboigo abana banyagusira moteri penina mwambe ng'ombe rie gokonya abana bari ng'ombe rie kolisigo kanyesanye kanyeseni enyore mori nande taonia abantu bamuikange erire ng'ombe rite oniwa eng'ombe rie no tamasiko yegora nonye noyomo nande nenterere nande tiare ng'ombe endeu arata ng'ombe ngiye yani noche nayo tamani eng'ombe enuru gachi diukyo minto happiness kwambukericha imete kebirigo akiga twachira matanga yeka yo kasini yaite kuruchakirin twachira kumwaparo umwana oye usirarenganya mira twagokigusana na diuki akikoranche ko twatethire iganya saa musesenie nanda momentere sa kurusia nanda momentere kabisa noyo komokuna yoriti nanje tindo chipi byongozi byaito tigabibwati umutindo oyo odiukyo yagi masira banyara ko bakonya chifamilia chirense erinde nabaro bainuka baba iguru yukyo yagi masira congratulations naende genderera nani nyasaye tigakobwatisie naende ayenaboko bomurairio karioka ensemo yende nigo murandia oyora omugiga oyo wibirero nigo abasemia abantu anene baria bagutumia ebinyugwa ebirero okeania naryo baranyare okinia egesaku kiabo ingona mara usabanga nyasaba konye none kinyureke none asiriyo gerigoika none yase kwarwa oyendora ikaransa gwekorera conference torangiria abantu oikaransa iga orengeri aki gesana gajagete kunywa inki gosina akoriro mochioyo asara kina aretiro mochioyo indasa gutiga echumbi nebori nyomba ya tempo onda de wadenge kene gerina ki igeta getata wise to live wisely in this life hallelujah abana barabuta ete tusabere nyasaba koni Inko reporter gatembe kroiga sekenyoreke iga kya kyong'onge ime ye wode ya township West Mugirango county ya Nyamira Injefa Tigad December